Algunos de mis muchachos van a retirar dinero del banco esta noche después de que cierre. Sería una buena idea que llevaras este artefacto para que nadie los moleste. Espere un momento, señor Evans. No quiero involucrarme en un asunto de esos. Debiste pensar en eso antes, Bill. Pero usted no me necesita. Puedo enseñarle a Yoko cómo manejarlo. Yoko tiene problemas para amarrarse los zapatos. Oh, jefe. Están llamando a la puerta. ¿Esperamos a alguien? No lo creo, jefe. Vamos a ver. Es mi maestra, la señorita Thomas. Ya descubrió que me llevé el escudo protector. Yoko, ve ahora mismo y déjala entrar. Y manténla allí. No la apartes de tu vista. Está bien, jefe. Hola. Hola. Estoy buscando a Bill Cady. Llegó al lugar indicado. Puede pasar. Está en su casa. ¿Dónde está? ¿Qué está haciendo? No se intranquilice. Siéntese, por favor, no haga ruido y todo irá bien. Los dos patitos temblaban de miedo al pensar en el espantoso bandido. ¿Cómo se llama? Me dicen Yoko. No puede detenerme aquí para siempre, señor Yoko. No, señor, solo Yoko. Y si el jefe ordena que espere aquí, lo obedezco. ¿Quiere una revista? Puede leer. Está bien, estaremos esperando. Nos veremos más tarde, Tony. Sí, todo listo. Los muchachos vendrán por ti cuando oscurezca y estarán dentro y fuera del banco a la medianoche. Señor Evans. ¿Averiguaste algo? No, señor, no había nadie en casa. ¿Averiguaste algo, Cindy? No tuve suerte. Sherry no ha visto a Bill en 2 semanas. Espero que Andrea haya tenido mejor suerte que nosotros. Aquí el doctor Barnes. Doctor Barnes, habla BG. La señorita Thomas te está buscando. No ha regresado todavía. ¿Regresado de dónde? Sabía que no debía decírselo. ¿Decir qué? Fue a donde vive Jack Evans. Fue a ver a Jack Evans. Sí, a él y a su gorila mascota, Yoko. ¿Dónde vive Evans? El maleante era cosa de minutos. ¿Ah? Mientras tanto, el tío con la novia saboreaba un delicioso emparedado y una malteada de chocolate. ¿Eres tú, Tony? ¿Eres tú, Tony? Gracioso. Basta, ya voy, ya voy. Oiga, ¿a dónde se fue? ¿Autos? Tendrás un auto cada día de la semana trabajando para mí. Jefe, oiga, jefe, se fue, se me escapó. Irá con la policía. Tranquilos, la caseta telefónica queda lejos de aquí. Sin embargo, creo que debemos partir. Vamos. ¡Oh, poderosa Iris! Diáfano viento, te vengo a implorar. Llevadme ahora que quiero volar.
les dije? Ya estamos libres. Ahora jamás nos encontrarán. Estaciónate, Yoko. Busquemos un lugar seguro donde ocultarnos hasta que Tony venga por nosotros. esta Señor noche. Evans, ¿por qué no devolvemos el escudo protector? ¿Estás bromeando? Sí, ¿estás bromeando? No repitas lo que digo, Yoko. Estoy harto de tus protestas. Si no te gusta esto, te puedes ir. Oiga, jefe, mire eso. Isis, ¿qué haremos ahora? Yo sé lo que haremos. Ve por tu invento. Anda, ve. Deprisa. Enciéndelo. Ahora sabremos si funciona o no. Oh, ya lo activó. Será mejor que me retire antes de que reciban demasiada radioactividad. Ya se va, jefe, se está retirando. Yo también puedo ver, Yoko. Pensé que nada podía detener a Isis. No sé cómo funciona eso, pero a ella no le gusta. Vengan, tenemos que irnos. ¿Qué esperas, Bill? Ven, relámpago, y que no falle tu blanco. Debe ser Isis. ¿Y ahora qué hacemos? Debemos huir, a pie. No tiene caso. Ya no quiero escuchar tus discusiones. Recoge el artefacto y vámonos, pronto. Vámonos. ¡Corre, Bill! ¡Ya voy! ¡Hey, miren! ¡Corran más a prisa, vamos! Señor Evans, esperen. Mi tobillo. No puedo levantarme. Así es la vida, chico. Ve, recogeremos el invento y nos iremos de aquí. Árboles del bosque. Quiero que los atrapen. Rodeen a esos hombres para que no escapen. Al frente, atrás, a la derecha, a la izquierda, a la derecha, atrás, a los lados, hasta que queden rodeados. Nos tienen atrapados. Bill, Bill, recoge el escudo protector. Anda, hazlo. Bill, alcánzalo. Así me gusta. Y ahora, actívalo antes de que llegue. ¡Deprisa, actívalo! ¡Vamos! Es una gran decisión, ¿verdad, Bill? ¿No será mejor que lo pienses antes de tomarla? Porque una vez que la tomes, no podrás retroceder. ¡Enciéndelo, Bill, antes de que nos atrape! La decisión es tuya. ¡No le hagas caso, Bill! ¡Enciéndelo! ¿Por qué no lo activaste, Bill? Acabo de echar un vistazo a mi vida, de lo que sería si lo hiciera. No me gustó lo que vi. Aceptaré mi castigo. Y cuando lo haya cumplido, podré comprar mi auto, aunque sea con dificultad. Cuando menos no voy a estar viendo a mis espaldas para saber quién me persigue. Creo que acabas de pasar la prueba más grande de tu vida. Pero dígame una cosa. ¿De veras la detuvo esto? Actívalo y lo sabrás. Debí suponerlo. ¿Eres tú, Tony? ¿Eres tú, Tony?